Menyadi dalam Kristus, tu Standard Operating Procedure, SOP, buka Gereja Methodist Iban Sibu Jaya maya Perintah Kawalan Pergerakan Pemulihan PKPP. Aram sama bela merati SOP tu. Enti sema kita bebaika anak mit, kami minta ampun ketegal anak mit ke umur 12 taun ke baruh enda tau datai ke rumah sembiang. Maya Perintah Kawalan Pergerakan Pemulihan tauka Atur Mindahka Betagang, PKPP, tu, semina 100 iku aja ulih tama ke Rumah Sembiang. Semua kita ke datai iya nya 100 iku ke gerija deka diperesa suhu tubuh lalu daftar nulis nama aba bup daftar. Kita mega diperansang ngemai pen kediri empu. Menyadi dalam Kristus, tu Standard Operating Procedure, SOP, buka Gereja Methodist Iban Sibu Jaya maya Perintah Kawalan Pergerakan Pemulihan PKPP. Aram sama bela merati SOP tu. Enti sema kita bebaika anak mit, kami minta ampun ketegal anak mit ke umur 12 taun ke baruh enda tau datai ke rumah sembiang. Maya Perintah Kawalan Pergerakan Pemulihan tauka Atur Mindahka Betagang, PKPP, tu, semina 100 iku aja ulih tama ke rumah sembiang. Semua kita ke datai iya nya 100 iku ke gerija deka diperesa suhu tubuh lalu daftar nulis nama aba bup daftar. Kita mega diperansang ngemai pen kediri empu. Patut nyaga takah antara pangan diri iya nya satu meter. Kita mega ulih ngena barkod MySejahtera ke udah sediaka ba gerija. Chara iya install ari Play Store. Udah nya kita search tauka giga QR and barcode scanner. Pengudah search, install QR barcode nya lalu scan QR barcode MySejahtera Gereja Methodist Iban Sibu Jaya ke udah disediaka ba gerija kitai. Lalu udah nya kita patut isi penama kita, lumur talipaun lalu saut tanya nya. Kita mesti milih ya tauka tidak lalu klik setuju lalu hantar tauka submit. Patut mega nuchi jari ngena sabun tauka hand sanitizer ke udah disediaka sebedau tama ke rumah sembiang. Mina ulih tama enggau pansut ari rumah sembiang ngena pintu luan aja. Sapa ke bisi sakit angat tauka tabin, batuk tauka sendat seput enda ulih tama rumah sembiang. Tauka sapa ke bisi penyakit kronik patut bejaga-jaga enda tau datai ke rumah sembiang. Kita dipinta duduk tauka bediri aba endur ditanda aja. Enti sema kita deka ke jamban mina ulih dua iku aja. tama jamban. Tama beganti-ganti, kita mega patut nuchi jari ngena sabun. Kita mega dipinta tama enggau pansut ari rumah sembiang nitihka atur nyaga takah satu meter pangan diri lalu enda tau berumban. Enda ulih begempuru pengudah tembu sembiang. Taja pia menyadi dalam Kristus gerija bisi ngatur live recording pengudah sembiang minggu dipanchar nengah Facebook page Gerija Methodist Iban Sibu Jaya page enggau YouTube channel Gerija Methodist Iban Sibu Jaya. Nya aja jaku pemadah ari. Seperti wanita mengurapimu Menangis di bawah kakimu Demikian hidupku mau mengasihimu Yesus engkau baik bagiku Sampai akhir ku menutup mata Ku tetap setia menanti janjimu Sampai ku dapatkan mahkota kehidupanku Ku tetap setia, ku melayanimu. Seperti wanita mengurapimu Menangis di bawah kakimu Demikian hidupku mau mengasihimu Yesus engkau baik bagiku Sampai akhir ku menutup mata Ku tetap setia menanti janjimu Sampai ku dapatkan mahkota kehidupanku Ku tetap setia, ku melayanimu. Sampai akhir ku menutup mata Ku tetap setia menanti janjimu Sampai ku dapatkan mahkota kehidupanku Ku tetap setia, ku melayanimu Ku tetap setia, ku melayanimu. Demikian hidupku mau mengasihimu. Yesus Engkau baik bagiku. Sampai akhir ku menutup mata, ku tetap setia. Dapatkan mahkota kehidupanku, ku tetap setia, ku melayanimu. Seperti wanita mengurapimu, menangis di bawah kakimu. Demikian. Puji Tuhan. Haleluya. Angkat diri bala menyadi dalam Kristus. Diatu datai timpuh kitai deka muji Tuhan enggau pantun gerempung ke meh ati kami. Awakka nengah pantun tu kitai ulih begerempung lalu nengah iring Roh Kudus mega kitai ulih muai ngetai semua utai penanggul nekul maya kitai deka begerempung dalam Kristus baka pagi tu. Awakka kitai muai runding pikir kitai kena manah leka ka awakka tempoh tu kitai nyerahka runding pikir kitai ngagai Tuhan siku aja ke nyadi enggau lalau dalam pengidup kitai kelebih agi lagu kedua kitai Ku Tetap Cinta Yesus laban lagu Ku Tetap Cinta Yesus nya meh ngandalka pengarap kitai awakka pengarap kitai penuh enggau pengadang lalu ulih dilepaska nengah pengarap kitai ke tetap cinta Yesus. Sebedau kitai ngepunka puji sembah kitai pagi tu, aram kitai sama-sama besampi nyerahka tempoh tu ngagai Allah Taala siku aja. Sampi kitai. Haleluya Terpuji meh nama nuan Tuhan. Terima kasih apai alai nuan Tuhan udah ngerek kami pagi tu Tuhan. Kelebih agi negu siko-siko kami ke bisi datai pagi tu Tuhan. Ngagai rumah gereja nuan Tuhan alai kami deka Muji tauka nyembah nuan Tuhan lebuh tu, kelebih agi dipagi kudus ke udah lebih nuan ngagai semua kami ke arapka nuan kelebih agi. Semua orang Kristian ke arap ke nuan Tuhan pagi tu. Tuhan Apai ti Kudus, lebuh tu mega Tuhan kami nyerah ngagai nuan. Puji enggau sembah kami Tuhan. Kami deka muliaka nama nuan pagi tu Tuhan. Enggau pantun kami Tuhan, gerempung kami ati kami awakka nuan mega Tuhan meri Roh Kudus nuan ngagai kami. Lebih agi tiap iku ke datai pagi tu ukai kami ke bediri di atas tu aja. Tang semua kami ngarapka Nuan Tuhan, milihka meh Roh Kudus Nuan ngagai kami, awakka kami ngasaika Tuhan, kami ulih digerempungka dalam nama Nuan Tuhan. Tuhan Apai pada Kudus, Iya mega Tuhan, lalu kedua kami mega Tuhan, kami deka muji Nuan Tuhan, kami tetap ngemuliaka nama Nuan Tuhan, kami deka arapka Nuan siku aja Tuhan ke ngiring pejalai pengidup kami sampai ke pengujung ila Tuhan. Kelebih agi, kami semua Tuhan tetap deka cinta ngagai Nuan siku aja Tuhan. Tuhan Apai ke pemadu bekuasa, lebuh tu kami nyerahka pengawa kami ke puji sembah pagi tu Tuhan. Dalam nama Yesus kami besampi. Amin. Hari Minggu tauka Hari Sabat ngagai kami. Orang Kristian sigi iya besampi, nyembah, besembahyang ngagai nuan Tuhan. Ngagai Tuhan awakka dalam sehari tu kami terus dalam pengidup sepanjai pengidup kami ba Tuhan. Kami muji nyembah Tuhan dalam sampi pikir-pikir kami. Ngagai Tuhan terima kasih ketegal muji sembah kami ke pagi tu. Nuan mega enggau kami, nuan mega nentu, nuan mega udah iya milih utai tu nyadi utai tu Tuhan. Nyadi Tuhan kami besampi awakka pagi tu semua kami ke datai nang ngemai ati ke penuh deka ninga ke jaku nuan awakka jaku nuan nya tau nyadika pemakai, nyadika pengidup ke baru lalu awakka kami Tuhan nang mengkang meruan. Seruran rindu ke Nuan lalu aus ke jaku Nuan Tuhan dalam pengidup kami. Ngagai kami besampi nyerahka semua tu dalam nama Jesus Kristus kami besampi. Amen. Duduk semua kita. Lebih banyak. Okey. Kalau saya betul betul. Lalu kita semua. Pagi tu kitai gaga ati laban kitai datai baru ngagai rumah gerija kitai, kitai nguji nyembah Tuhan kitai kitai. Diatu kitai sama nyediaka ati diri. Sampi kitai sereta kitai datai ditu awakka kitai berandau enggau Tuhan dalam ati tu. Sampi kitai. Tenang sembahyang kitai ke pagi tu diambi ku ari Mazmur 36 ayat 5 ngagai ke 6. Nyadi kita legi nyangut aku enggau iya ke begaris chelum dia. Tu munyi tu. O Tuhan, pengerindu Nuan ti meruan belama iya endang tinggi agi ari langit. Penetap ati nuan tinggi agi ari emang. Nuan tinggi baka bukit ti pemadu tinggi. Ngelurus atu nuan baka penalam tasik. Mensia enggau jelu diibun nuan. Sertai kitai bepantun, aku rindu gerija. Allah Taala ti Apai kami, Nuan udah ngaga kami, tegap pengerindu Nuan aba kami. Nuan udah ngibun kami ngelama tu, tegap pengerindu Nuan aba kami. Tegap pengerindu nya, Nuan ti ngasuh kami pemadu badas. Kami kebaruh ati ngaku diri empai rindu ke Nuan enggau pengabis ati kami, enggau pengabis semengat kami, enggau pengabis penemu kami, enggau pengabis penau kami. Kami empai rindu ke diri sama diri baka Tuhan Jesus rindu ke kami. Pengidup Nuan alam semengat kami, kai penyai ati kami ke selalu deka ke kereja Nuan. Kami suah ngelaban terung Nuan. Kami suah enda ingatka ajar Nuan. Kami minta ampun Nuan ketegal chara pendiau kami ti udah. Kami minta saum Nuan ngubahka chara pendiau kami kemaya tu. Lalu kami minta Nuan, oleh Roh Nuan, merintahka chara pendiau kami kenyau ari tu. Awakka Nuan netapka mulia enggau pengelurus Nuan alam ati kami, alam ati sapa mensia mega, oleh Jesus Kristus Tuhan kami. Amin. Ku jaku, ku Tuhan bejaku ngagai bala nembiak Iya, Kereja utai ti lurus sereta ngena, laban Aku deka ngelepaska kita enda lama da agi. Sereta tu sampi Tuhan Jesus. Apai kami di serega, kudus meh nama Nuan, datai meh perintah Nuan, nyadi meh peneka Nuan, di dunya tu baka dalam serega. Beri ke kami sehari tu umbas pemakai kami, ampun penyalah kami, baka kami ngampun ke salah enggau kami, lalu mai kami ngagai penguji, tang lepaska kami ari penyai, laban Nuan empu perintah, enggau kuasa, enggau mulia, datai ke belama-lama iya. Amin. Nyadi bacha tinda kitai diambi ari Mesmur 67 ayat satu ngagai ketujuh. Nyadi kitai lebih nyaut ngena garis ke chelum nya bepesan. Allah Taala, kasihka kami lalu berekatka kami. Peda meh kami enggau penelap Nuan. Ngambika semua dunya nemu peneka Nuan, lalu semua bansa nemu pengelepas Nuan. Awak, awakka semua bansa muji Nuan. O Allah Taala, awakka semua bansa muji Nuan. Awakka semua bansa lantang lalu belagu gaga ati, laban Nuan ngakim semua bansa enggau pengelurus lalu ngiring genap bengkah bansa di dunya tu. Awakka semua bansa muji Nuan. O Allah Taala, awakka semua bansa muji Nuan. Tanah udah mansutka utai ti diketau, Allah Taala ti Allah Taala kami udah merekatka kami. Allah Taala udah merekatka kami. Awakka semua bansa di semua endur ngemesaika Iya. Ai kitai nyebut jaku pengarap kitai ke Tuhan sebagai. Aku Apai ti Paling Kuasa, Pengaga Langit enggau Menua. Aku arap ke Jesus Kristus, Anak Tunggal Allah Taala, Tuhan kitai. Ditanggung ulih kuasa Roh Kudus, lalu diadaka Maria Darah Tuchi. Iya merinsa maya Pontius Pilatus, iya diregang lalu parai lalu dichubang. Lalu ketiga hari iya pulai hidup baru, iya niki ke serega lalu endur di sepiak kanan Allah Taala, Apai ti Pemadu Kuasa. Ari nyin deka datai baru ke ngadu pechara mensia. Orang ke agi idup enggau orang ti udah parai. Aku arapka Roh Kudus, ke siti bala Kristian ti kudus, ke serah dunya, ke sekaban semua orang ti kudus, ke pengampun penyalah, ke pengangkat tubuh orang mati, ke idup meruan. Amin. Diatu kitai ke mending tebacha Bup Kudus kitai ke dibacha ulih madik kitai Madam Tati. Puan Tati. Selamat pagi semua bala menyadi dalam Kristus. Diatu datai ba timpuh kitai deka ninga ke bacha ari Bup Kudus. Bacha Bup Kudus kitai ke pagi tu diambi ari Matthew Matthew 15 ayat 10 datai ke 20. Tau peda kitai ba lambar 27. Ka bisi mai Bup Kudus ka ba lambar 27. Ari ketu pengunyi iya, utai ti ngasuh orang enda tuchi. Jesus lalu ngangauka orang mayuh ngagai iya, lalu bejaku ngagai sida, Pendingka tu ulih kita, ngambika kita mereti. Utai ti tama ngagai nyawa orang, nadai ngasuh iya enda tuchi, tang utai ti pansut ari nyawa iya nya utai ti ngasuh iya enda tuchi. Udah nya, sida murid iya datai lalu bejaku enggau iya, Kati nuan nemu orang Parisi pedis ati ninga utai ti disebut nuan? Disaut Jesus, Semua utai ti tumbuh ti ukai ditanam Apai Aku ti di serega deka dichabut magang. Anang ibuhka sida. Sida nya malin ke buta. Lalu enti malin ke buta ngiring orang ke buta, duai iya deka sama lebuh labuh ngagai lubang kebung. Tang ku Peter bejaku ngagai iya, Padahka reti jaku sempama nya ngagai kami. Ku Jesus bejaku, Kati kita empu agi mungkang enda mereti baka sida? Kati kita enda nemu? Utai ti tama ngagai nyawa, tama ngagai perut, lalu udah nya pansut ari tubuh. Tang utai ti pansut ari nyawa, datai ari ati. Nya utai ti ngamahka mensia. Laban ati ti pansut runding ti jai, munuh orang, butang, bamai, enchuri, besasi bula, enggau bejakuka orang. Nya utai ti ngamahka mensia. Tang makai ngena jari ti enda dibasu enda ngamahka mensia. Nya ku munyi bacha Bup Kudus kitai baka ke pagi tu. Tuhan merekat semua kitai ke ninga. Enti pun kitai mai dalam sampi semua kitai nyelai ba ke hanya kitai sama bela besampi jadi bisi utai ke dua pekara ke sampi kitai. Sapi pengibun ke pinta nembiak kitai nya blessing minyak olip ke dibai ari Jerusalem lalu bisi minyak ba altar dia au awak ke dia minta sampi ke nya awak ke Tuhan merekat ke minyak nya lalu kedua nya sampi ke nya Maureen anak tuah. Iya tu bisi ujian berapa hari tu inya 17 enggau 18 hari bulan bulan tu ujian fizikal pancadera enggau kecergasan pembantu perikanan gred G19 ba Dewan Lakis Sibu lalu nangkan ke hari nya 18 mega nya. Kecergasan sebaka enggau tadi nya pegawai imigresen gred K 119 Jabatan Penjara Malaysia ba Penjara Pusat Sibu mega ba Duitendo ke ujian tu awak kitai besampi awak ke mujur ba murin tu ke ba ujian ba pengawa enggau kereja iya ke ke diatu. Meh besampi sebilik kitai kena ulih enggau. Sebarang endur sida ke bisi kelebih agi anak kitai, orang-orang ke tuai ke enda ulih datai ngagai gerija, kitai merekatka sida dalam sampi kitai lalu bai sida iya mega dalam sampi, sampi semua kitai. Tuhan Allah Taala Apai kami Maru Kuasa, Timpuh tu Tuhan sekali agi kami meri terima kasih diberi nuan peluang baru datai ba endur rumah nuan ti kudus tu mega Tuhan. Nya lalu telah Apai kami meri terima kasih dalam semua pengidup kami ke udah nuan ke ngulu ngiring dalam semua nya Tuhan lalu kami nadai apa-apa nama-nama mega Tuhan nyentuk ke pagi tu kami enggau pengidup ke chukup nyamai lantang senang lebuh kami datai baru ba endur tu mega Tuhan kelebih agi lebuh ke Allah Taala kami udah muji ngelia ngemesai ka nama nuan enggau puji sembah kami ke pagi tu mega. Nyadi Tuhan ke pemadu kuasa kami besampi nyerah ke mega Tuhan ke agi semua nembiak nuan ke nunga dalam pengidup sida iya ke bekereja mega Tuhan ke begulai ke besaum enggau semua orang mega Tuhan. Nya alai Tuhan Allah Taala Apai taja kami ba endur tu Sibu tu mega Tuhan selamat ari kumbai ensun ijau tang awak ke dalam kereja pengawa sosial kami ke bukai mega Tuhan kami enda nemu nyaga diri empu mega Tuhan ari semua utai ke ka mai pengerusak ba penyakit ke timpuh tu mega Tuhan. Tuhan niring intu ba sida iya mega. Awakka semua nembiak nuan berekat diberekatka nuan lebuh sida nurun, lebuh sida kereja, baikka sida kereja ba menua Sibu tu, ba menua ke bukai, menua tasik din mega Tuhan. Kami enda nyerahka tiap iku sida iya, kelebih agi Roh Kudus nuan Tuhan ke nyadika nya pemela, nyadika. Peninding enggau kuta ba pengidup sida iya ke besari-sari. Awakka sida iya pulai nerima berekat ari semua kereja enggau pengidup sida iya mega. Pia mega Tuhan lalu telapai kami besampi mega Tuhan ke timpuh tu mega Tuhan kami enda begunaka pengerai ke datai ari nuan nya lalu telapai kami minta Roh Kudus nuan bekereja nengah semua perengka tubuh enggau isi kami ke Sehari tu mega Tuhan, lebuh kami bisi ngasai ke pemedis, ngasai pengelelak gagal kereja pengawa pengidup enggau runding kami mega Tuhan nyangka pedis kami ka mutar ka semua nya Roh Kudus Nuan ke ngintu ngiring semua perengka tubuh kami ke tau nyadi nyamai tau nyadi nya bedih berekat mega Nuan mega Tuhan ari semua utai ke ka ngachau ngerusak ba perengka tubuh kami lebih agi ba penyakit ba utai ke Ka ngemedis kami mega Tuhan. Pia Tuhan lebuh kami nadai daya nadai runding ke bukai mega Tuhan memang ke perati kami Roh Kudus nuan mega meri kami penemu ngajar kami ngasuh kami mereti dalam semua utai ke nanggul ba pikir enggau runding kami. Nya alai Tuhan Apai ke meri kuasa kami besampi mega Tuhan ke bala anak mega Tuhan ke nunga dalam pengidup sida ke agi mit mega Tuhan nya alai Nyangka ba pengidup ke timpuh tu mega sida Tuhan kurang tededah ari dunya tu mega Tuhan tang kami minta awak ke nuan Tuhan semampai meri sida iya penemu penau meri sida pengelantang ba semua utai ke peda mata ari sebilik sida mega Tuhan awak ke sida nemu mega Tuhan ngereja ke semua pengidup sida iya ke agi mit tu mega Tuhan enggau perengka tubuh isi ke chukup badas ke gerai. Mega Tuhan, Tuhan Apai, kami besampi ba anak-anak ke dunga dalam pengidup sida iya ke anya sekula ke timpuh tu mega Tuhan nya alai bisi atur mega Tuhan awak ke tiap mengkah sida ke besekula ba peringkat ni ke sida timpuh tu Tuhan awak ke sida iya nemu nitih ke atur dalam semua ba peringkat Sekolah mega Tuhan. Pia mega kami ngam besampi tetiap iko sida cikgu mega Tuhan awak ke sida iya nang bisi pengiruh mega Tuhan ari nyaga ari ke ngajar ari ke ngintu ke semua tiap bengkah nembiak mega Tuhan ke enda sama chara ulah bepengidup siko-siko sida mega Tuhan. Tuhan kami meri terima kasih ngagai sida iya lebih agi Tuhan ke udah mai ajar ba pengidup sekula awak ke ari nya mega Tuhan diberekat ba anak-anak kami ke nunga dalam pengidup sida ke jauh ke udah tinggal dalam mata pelajaran ke timpuh ke udah mega Tuhan nya alai awak ke sida iya Tuhan diberi nuan penemu enggau ati ke ka belajar kediri empu mega Tuhan lebuh sida iya mulai kediri ngagai rumah sida iya. Pia mega Tuhan Apai ke meda kuasa, kami besampi mega ba anak-anak kami ke bukai mega nyangka enda semak endur dalam pelajar sida iya, Yes Perendus Tuhan ba pengidup sida ke belajar mega Tuhan ba sekula sida iya, ba kolej dini endur mega Tuhan nyalai berekatka sida iya. Awakka Nuan Tuhan ngintu ngiring sida iya, awakka sida iya selalu ingatka Nuan Tuhan ke meri sida penemu penau dalam pelajar, ke meri sida iya penemu dalam atur pengidup sida iya ke timpuh tu mega Tuhan. Tuhan Apai ke Pemadu Kuasa, kami enam sampi sekali agi Tuhan meri terima kasih dalam ke timpuh tu mega Tuhan iya nya bisi rita ke Empai entu nyentuk mega Tuhan tang bisi didinga kami pasal nya vaksin virus tu mega Tuhan ke digaga menua luar mega Tuhan awak ke kami besampi ke tiap iku dutur nya mega Tuhan awak ke sida iya bulih vaksin tu mega Tuhan ke ke guna seluruh dunya tu mega Tuhan nyelai latar apai awak ke berkat nuan mega Tuhan nengah sida tu mega awak ke tu tau nyadi. Berekat dalam ke guna ba tiap iku kami mensia mega Tuhan kena kami muai munuh munas ke penyakit covid tu mega Tuhan ke timpuh tu ke selalu ngirau selalu ngiruh ke dalam semua pengidup kami mega Tuhan ke enda teratur baka ke pengelama tu dikereja kami dalam pengidup kami ke besari-sari. Tuhan Apai, Allah Taala meri kuasa kami besampi mega Tuhan nyangka kami bisi atur pengidup kena ngemuas ke nuan Tuhan baka kami ngereja pengawa ke salah mega nya alai Tuhan kami minta ampun awak ke nuan ngampun ke kami Tuhan mesi kami nuchi kami ari semua penyai dosa ke kereja kami ke tiap hari mega Tuhan nya alai Allah Taala Apai ngena darah nuan Tuhan ke tau nuchi meresi kami Ke ngasuh kami nyadi orang ke sempurna ba hari-hari ke ka datai ba tiap hari ke bukai mega Tuhan Allah Taala Apai. Padu kuasa kami besampi mega ba semua Menteri Pengajar lebih agi ba aun taun kami mega Tuhan besampi ke tiap iko sida iya ke udah ngereja ke pengawa nuan ke udah meri atur dalam pejalai Nya gerija nuan Tuhan ba tiap-tiap bengkah gerija menua nya alai lindung sida mega Tuhan ari semua utai ke mai pengerusak dalam pengidup sida mega awak ke nengah sida mega Tuhan nuan berekat ke nya ba pengidup tiap iko nembiak gerija nuan lalu pia mega Tuhan Allah Taala kami besampi ba tiap bengkah gerija menua mega ke empai dibuka ke timpuh tu mega Tuhan. Nya alai berekat ke sida iya mega awakka sida ulih nya belajar mereti ke dalam semua pengidup iya nya pengarap sida ke beguna ba sida empu mega Tuhan lalu awakka sida iya nemu besembayang ke diri empu pia mega nengah atur baka ke ba gerija mega Tuhan. Iya nya bisi pemeri bisi sanggup ke kena nyaup ministri gerija. Kami mega Tuhan lah telah Apai kami besampi mega ba tiap megah iku nembiak kami mega Tuhan ba sebilik kami ke enda ulih disebut kami enggau nyawa kinggau mega ke pagi tu nuan lebih agi nemu Tuhan lalu bai sida iya dalam singkang jalai kaki nuan mega Tuhan Allah Taala Apai. Pada kuasa ke pagi tu Tuhan kami besampi ke nya minyak olib ke debai nembiak gerija kami ari Jerusalem nyalai ke ba altar nya mega Tuhan nyalai kami minta Tuhan Roh Kudus nuan ke tau merekat ke minyak nya mega Tuhan awak ke Nengah berekat nya Tuhan ke nebai anembiak nuan tu mega Tuhan awak ke bekeni iya ngena nguna ke semua nya mega Tuhan diberekat ke nuan. Nya alai awak ke nadai utai bukai mega Tuhan kelimpah ari nuan ke meri. Semua nya dalam pengidup iya mega Tuhan deka nguna minyak tu mega Tuhan. Nya alai kami nemu lebih agi Tuhan ukai semina ngena minyak tu aja tang nengah pengarap kami empu mega Tuhan ke arap ke Jesus Kristus, arap ke Roh Kudus iya mega Tuhan ke besaum enggau pengidup ba nembiak tu mega Tuhan ke ngempu minyak tu mega Tuhan. Awak ke nadai ati ke nangi ati ke nama lebuh ke bekena ke minyak tu mega Tuhan tauka lebuh ke meli minyak tu nadai utai ke ka ngachau nama-nama ke dikena orang nyampur minyak tu mega Tuhan. Tang nuan Tuhan udah merekat ke minyak tu ke pagi tu mega Tuhan. Nya alai telah apai meda kuasa pia mega Tuhan kami besampi ke nya siku nembiak nuan nya Morin anak tuah mega Tuhan ke ka dalam ujian iya ke dua hari tu 17 enggau 18 hari bulan ujian fizikal, pancaindera enggau kecergasan dalam semua ti ke diambi iya mega Tuhan. Nya ba Dewan Laki Sibu pia mega kami enda nyerah ke tiap mengkah sida iya mega Tuhan bebagi Morin tu ba endur iya ke ujian tu mega Tuhan nya ba Dewan Laki Sibu tu awak ke darah nuan Tuhan nuchi meresi ke semua endur tu mega Tuhan awak ke nadai utai ke achau ngerusak ke semua ba timpuh tu mega Tuhan pia mega 18 seribulan ba Jabatan Penjara Malaysia Penjara Pusat Sibu pia mega Tuhan. Awak ke darah nuan mega sekali agi nuchi beresi bendur nya awak ke nadai ke ngachau ngerusak dalam ujian kecergasan pencendera enggau ke bukai mega Tuhan. Ba dua hari tu mega Tuhan awak ke dalam pejalai Morin tu lebuh iya mansang lebuh iya pulai lebuh ujian ba endur nya mega Tuhan awak ke nuan merekat. Ketipuh tu ba pengidup iya laban iya beguna ke tu mega Tuhan ke kena kereja dalam pengawa iya mega Tuhan nyelai pia mega Tuhan awak ke nuan meri pengerai ke chukup ba iya mega Tuhan ati ke kering ati ke liat lebuh iya nunga dalam ujian tu mega Tuhan ke dua hari ka datai tu mega Tuhan awak ke dalam pikir runding iya ke bukai leka ke dulu mega Tuhan tang numpu ke semua utai ke ujian iya tu mega Tuhan awak ke tu mega Tuhan diberkat ke nuan lalu mujur ke nuan awak ke nya tau nyadi ke berkat ba pengidup ba pengawa iya ke ditunga iya ba kereja iya ke timpuh tu mega Tuhan. Nya alai Allah Taala ba timpuh ke bukai pengawa ke bukai kami enda nyerah ke semua nya. Ga jari nuan Allah Taala Apai meda kuasa ke tau enggau iya mega Tuhan. Tuhan Apai meda kuasa sekali agi Tuhan kami endang besampi nyerahka semua tiap bengkah sampi kami ke pagi tu Tuhan. Lalu kami nyerahka semua nya kena ulih disebut kami enggau nyawa agi enggau mega nuan lebih agi nemu dalam semua ti ke guna ba pengidup siku-siku kami ke pagi tu mega Tuhan. Lalu kami nyerahka timpuh tu. Jadi nuan Allah Taala Apai ke pemadu kuasa dalam nama Jesus kami besampi. Amin. Ya sampi kami. Ya sampi kami. Dinga kami Tuhan. Lalu beri berkat. Diatu datai ba timpuh kitai meri pemeri ke Tuhan. Nyadi kitai meri pemeri ngagai baka selama kitai bejalai kitu pia pusin pia nyin pusin kin. Tuhan Diatu datai ba maya kami meri pemeri Tuhan. Minta nuan Tuhan. Rindu ati mega pikir rindu nembiak nuan ke bedaja ditu. Tuhan ulih meri nuan belaka rindu seduai Berekat enggau kami lebuh kami mansang Amin. Diatu kitai ka mendingka ajar ari Bup Kudus kitai ulih Pastor Duling. Terima kasih. Sebedau nya kitai bisi jaku madah. Jaku madah lupa. Kitai bejaku madah satu jaku tabe ngari ke ngejam Majlis Iban Sibu Jaya lalu ke semua penatai kitai ke pagi tu. Ke baka selama enti kitai bisi orang baru kitai ka belala enggau sida. Sepiak kiri bisi ke ka? Nadai. Sepiak kanan tu minta ibu diri supaya ti kita menyanak tu ba lorong 18 E 3 A. Sida orang baru nadai ditemu Beberapa minggu tu ke udah sida bisi sembahyang minta sembahyang ke niang laki iya ke udah nadai pulai ngagai Tuhan. Nyadi lemai tu legi sida bisi sembahyang lemai ketiga itu Ibu Mendut anak Jawa. Okay, terima kasih. Terima kasih ke sida tiap jari. Bisi orang bukai belakang. Enda temu gamal kita laban kita betangkup-tangkup. Nadai neh orang ke selama. Kedua jaku terima kasih, terima kasih uhh lebuh bisi sembiang bilik uhh kitai udah nitih ke penerang ba sembiang bilik enda tau mai orang uhh orang ke jauh-jauh. Ake datai lebuh kitai bisi sembahyang bilik kecuali ba utai ke rabat nya nya enda ulih kenangi kitai. Lalu pia mega meri terima kasih ke nembiak gerija kemari Gutu Ruyung Mesi terima kasih ke pagi tu persembahan bala sida bala indu. Lalu pia mega serimbai enggau nya lagi sida bisi. Pemelatih Sari Bala Indu Gerija Tudis Iban Sibu Jaya ngelaluka semua kita digela indai tauka indu kita tau enggau sida agi penembu sembahyang tu. Kitai ba sekula minggu kitai bedau agi bisi kitai laban enda ulih ngenatai ke nembiak datai ke gerija ke umur 12 taun ke baruh sigi enda dikemendar ke nya alai uhh sekula minggu kitai nya alai enda ulih buka laban ke enda ulih datai ngagai gerija. Pia mega ba umur enti umur ke tuai udah manggai 70 taun ke atas enda ulih. Ti kita enda bepengerai semina kita bepengerai sihat walafiat baru kita ulih datai ngagai gerija. Lalu pia mega tangkup mua kitai anak-anak remai au ngena ngaika kitai kena denda. Au pama mua nya 1000 siti au muka kitai nya 1000 siti au mesti kena. Aaa baka tu lagi mesti kena enti bejako baka bejako ngajar enda ulih ngena ke luput ngena aaa enti nadai bejako aaa ulih. Semua bilik udah padah ku tadi nya kita meda cuti hari satu ke semua peri pengajar. Okey sanggup Kristian kitai kita tau meri ngagai. Pemegai wang iya nya Cikgu Jabut enggau Cikgu Semoi. Kita meri nengah seduai iya pemeri kitai sanggup-sanggup nya ke kitai lama udah enda besanggup ketegal bekurung KP tu. Tu bayar ke 13 eh ke udah bayar kitai bisi agi bisi utang kitai ari. Orang ke gaga gerija ba Grace. Okay. Aum pengawa deka dikereja tu aum bebulan dari pengajar 25 hari bulan lalu aum menua ba Sibu Jaya zon gerija Sibu Jaya ke kedua 5 hari bulan 9 pukul 7 lemai ba opis dia. Lalu tiga Konvensyen sitak Sibu Jaya ke enam ba opis mega 22 bulan semilan lalu bisi tinggal nya aum Periman sitak Sibu Jaya kena 20 hari bulan nya jam pukul empat nya ba WhatsApp Periman. Nyadi tu Periman Mister Katis iya udah nama tu nesau bala datai aum Periman sitak Sibu Jaya 20 hari bulan nya ba Gerija Sibu Jaya ditu pukul empat lemai au nyengka nya musim cuti sai tu 20 hari bulan puluh bulan lapan. Okey. Program besampi kitai bedau bedau ulih ngereja tu. Pengawa nyerupan diatu agi tiap hari enam lalu kami kemari udah baum udah bulih orang ke ka meresi gerija kitai bisi dua iko ke meresi nyapu ngelap gerija tu atas enggau baruh din udah bisi orang belabuh bulan semilan. Nya alai semina sebulan sekali kitai deka gotong royong enda baka ke ngelama tu tiap hari enam. Nya alai bisi orang ke nama tu ke ngereja ke semua nya ba tiap-tiap minggu ke ka datai ba bulan semilan. Au kitai meri gift ngagai sida enti ke bendar pemeri ke kena kitai meri sida nya nyangka sigi enda chukup tang pengasih pengerindu nembiak gerija ke ka nama tu ngereja ke pengawa Tuhan lalu ngintu mela ba endur tu laban tu chukup besai gerija chukup besai ba atas enggau ke baruh de. Dikereja ba sebulan nya tadi lalu seminggu sekali sida bisi datai meresi gerija. Okey nya utai ke patut temu kitai atau riput pemeri kitai ba minggu nya kemari nya alai sembilan minggu kitai 255 sen. Sanggup diri 309 bilik 194 pemeri bukai 121 95 top up RM3.55 top up nama tu up nama cikgu. Agi nanya sida nama tu. Top up ketegal alang-alang ka bank in ngagai bank jadi ditambah iya ngambi. Oh kaban. Au au mesin jangan hima seringgit 20 sen pia. Au baik ngagai minggu bukai nya top up enta deh. Au aku nyo nentu nama. Okey faham tak? Laban minggu tu ambe banding RM103.40. 100 aja bank in ngena mesin nya RM3.20 nya enda ulih baik ngagai minggu bukai nya tu faham tadi. Okey. Thank you ngagai semua ambe gerija awak Tuhan berkat kitai tu. 23 namanya kusung 38 ingat kita kita bisi bisi list sana 23 semua bisi list mega enda ya ila ko WhatsApp ngagai kita ke ila bisi madah bukai amen. Nya alai. Okey, terima kasih nya jaku madah kitai. Bala indu bisi? Raja Sari agi. Ha. Apa? Dinga. Raja tetangkuk nak dinga jaku ni. Oh, bapa sarinya. Eh, bisa datai. Ha, dipersilakan. Bisa datai. Iya ngasuh keluarga aku wakil iya. Bisi wakil? Oh, ya enda tuai ku. Oh, bagi nya agi. Nama ni nya tuai? Oh, nya iya ke bajik nya. Miss Lini, Cikgu Lini. Minta siku gambar ko WhatsApp wakil sebilik Wimai. Cit ke ku ka menggap. Okey, berapa penyampau? Berapa penyampau? Break kitai ke sehari nya bisi 164 50 sen. Minggu nya kemarin. Siti da agi meh aka sampi ngagai sida anniversary bulan lapan bisi. Bisi kita kawin suba bulan lapan. Besampi enti bisi kena bulan lapan. Ha cermin. Cermin enggau wakil Wimai tadi. Ha kitu seduai deh. Lesu seduai deh betanda dia. Bisi bulan lapan anniversary uhh. Lalu empai lama kami bisi meeting baum uhh everybody birthday udah selalu diintu kitai ba ujung iya bulan jadi bisi nambah mimit laban uhh ba minggu ketiga kitai besampi ke semua nembiak gerija. Anniversary baka sehari tu minggu ketiga ba bulan lapan, bulan semilan ila mega bisi ba minggu ketiga. Tu seduai tu aja. Bisi jako madah dek chairman. Ok menyadi dalam Jesus Kristus. Bekeni suai dek betemu suba kini. Nyadi ngelama tu kitai semina ngintu hari pengada nyadi dalam itik kami empu lama jadi sama bela setuju kitai ngintu ulang tahun perkahwinan tang ke patut iya bulan semilan lah nyadi enda tentu besedia tadi tapi enda ngawa mungkal iya nyadi enda kira berapa hari bulan tapi asal dalam bulan nya kitai deka ngintu iya ti enda salah ingat ku dalam minggu ti kedua, kedua ketiga? Minggu ti ketiga. Jadi ulang tahun perkahwinan deka diintu tiap bulan dalam minggu ti ketiga. Minggu ti keempat kitai ngintu birthday. Jadi sediaka pemeri nyadi minta ampun kami tuai indai tuai tu mungkal iya nang awak tadi. Iya nyadi pelaba aku enda patut tuai aja iya ke kawin tauka nikah dalam bulan lapan. Nyadi bulan tahun perkawinan ke 30. Tuai kami duai kawin suba lima ari bulan lapan taun 1990. Jadi chun 30 taun. Masih ada 30 taun. Pom bapa suba pom satu ku meh nya. Agi bisi kita enda malu malu ah laban sampi ah anniversary bulan lapan nyau kitu suai ne. Ah bulan satu bulan dua tiga empat datai ke lapan ah. Ngek cermin malu dia lagi. Apo pengulu ninga bisi bisi ai urin pengulu tu. Apo ninga lah beranak. Kitai bisi. Tiga pasangan. Bulan dua. Pasangan rapat. Ah, jauh agi. Ukai. Sesikat magi aku bajik aja lepas. Sayau enda serambau. Okay, gambar aja lagi ko sampi. Senyum senyum nespray. Ah, sampi lo. Ah, okay, kita sampi tiga pasangan sejoli. Ah, okay, Tuhan berkat ah, nemu bapa pengamat timpuh sida udah ah, begulai dan Tuhan ngau ngiring semua nyam ah, nyentuk ke sehari tu ah, sida udah meda berkat Tuhan dalam pengidup sebilik. Ah, sampai kita. Tuhan lalu terapai kami ke pemadu kuasa ketimpuh tu Tuhan kami meri terima kasih nan Tuhan lebih agi nengah bala komiti ke diberi nuan penemu penau kena ngatur tiap bengkah pengawa ba gerija tu mega Tuhan lebih agi ke sehari tu mega Tuhan ba minggu ketiga ba tiap-tiap bulan kami nang Belabuh ke besampi ke anniversary tauka orang ke udah jadi melaki bini mega Tuhan ke ba bulan lapan ke saritu mega. Nya alai kami Allah Taala Apai ke pemadu kuasa kami sekali agi Tuhan nyerahka semua ba pengidup ke udah nengah sida tu mega Tuhan. Nya alai taja utai nya mau utai nya pedis. Awak ke nengah nya Tuhan ke mai pemansang peransang dalam pengidup ke sehari tu mega Tuhan nyentuk ke sehari tu. Jalai Tuhan lah nengah berkat dalam semua kaul tiap iku sida tu Tuhan ke udah jadi melaki bini pia mega Tuhan lebuh ke sehari tu mega Tuhan ngingat ke ba berapa taun ke udah lebuh sida tu udah jadi melaki bini. Lebih agi kami enda besampi ke pengasih enggau pengerindu nuan Tuhan nengah sida tu mega Tuhan. Kelebih agi nengah sukung nya bala sebilik sida iya mega Tuhan ke selalu enggau ke selalu ngiring baik ke semua nya pedis tauka ma diperati dalam pengidup. Tang nya ke mai ati ke gaga, ati ke senang mega Tuhan ke udu meda dalam semua pemansang meda diri sebilik sida iya mega Tuhan nyentuk besar itu Tuhan sida iya beterima kasih lalu sida mega udah meda berkat nengah bala anak. Nengah bala uchu enggau menantu mega Tuhan dikaul mai dalam semua pengidup sida mega Tuhan. Tuhan Apai ke pemadu kuasa awak ke tiap bengkah tiap ke sebilik sida mega Tuhan nang bebasa ke sida tu mega Tuhan ukai reti bebasa ke nama-nama mega Tuhan tang bebasa ke hanya rindu kasih. Dalam semua ba sida iya ngagai sebilik-sebilik mega Tuhan nyelai Apai meri kuasa kena Tuhan enggau dalam pengidup kereja sida iya mega Tuhan dalam nya utai ke dikereja sida iya siku-siku kena sama mega Tuhan dalam bidang ke dikereja sida iya nyelai Tuhan ngintu iring sida iya mega meri sida penemu penau kena sida iya nyikap dalam semua pengidup. Sida bekereja dalam pengawa tugas ke dipegai siku-siku sida mega Tuhan. Awakka sida tu mega Tuhan meruan dikerindu ke orang bukai dini alai endur sida iya ke bisi nunga dalam kereja, bisi nunga dalam nya ba pengawa ke tangkup sida mega Tuhan. Lah terapai meda kuasa pia mega Tuhan awakka nuan meri umur ke panjai ba pengidup sida mega Tuhan awakka nengah berkat umur nya mega Tuhan ke mai sida iya lebih agi mereti dalam semua pengidup ke guna dalam semua pengidup nya mega Tuhan ke mai pemereti ke nyadi ke hanya teladan chuan ngagai sebilik ke bukai mega. Meda pemansang ke chukup manah datai dalam pengidup ba sebilik tu mega. Alai Tuhan Pai Kemelu Kuasa, sekali agi Tuhan kami nyerah ba semua utai bukai mega Tuhan nya ba timpuh ke ka datai mega Tuhan nuan terus ngiring ngulu dalam pengidup ba sebilik tu. Kelebih agi Tuhan berekat ke. Nya sida tu mega Tuhan ke udah jadi melaki bini dalam taun-taun ti pengelama tu ke udah mega Tuhan. Jadi Tuhan Apai ke meri kuasa menyerahka semua tu ngagai jari nuan ke meri kuasa dalam nama Jesus kami besampi. Amin. Nama lagu kitai? Lagu nama tiun? Ah, selamat hari kawin kena. Ah, berdiri belakang kita. Tiun lagu birthday nya. Nemu kita. Ni ku kita ngeletak kita lagi ah. Satu, dua, tiga. Selamat hari kawin. Selamat hari jadi. Selamat hari anniversary. Lalu panjai umur. Ya, punya. Okay, terima kasih Tuhan berkat ke kita. 45, nya 30, 45, nya ya bapa 10 tahun. 23, 28, 23, 28 tulis 3. Ya, jadi ya, sekali lagi ingat ke pasangan bulan 9 kita tahu madah kepada pihak gereja bukai nak rugi ke nak kala besambut ba gereja bediri besempi besampi sembahyang ke kitai. Ya, jadi minta semua bala kitai tiada bulan sembi kawin bulan 9 besedia ba minggu ti ketiga. Kek ni ku kita meh sapa ka sponsor nadai salah kek ulang tahun perkawinan. Okey. Ya. Enti nadai kubit kubit tu ila ila kitai kawin ramai ramai la ngena ngepan enda ni ke ka kitai au amai enda bula ko. Okey masih. Sambung baru kitai ditu datai betimpuh kitai ninga taja semaya meri pengeri kitai. Aku dulu meri bisi terima kasih ke Tuhan laban kami dua dah makai bini baru iya tu kawin baru empai ngah kawin baru ba gerija. Anak kami tuai udah 40 anak nemu ke 45 aku nemu dua 40. 40 taun. Uchu 12. Puji Tuhan. Awak aku udah tau dah beranak baru. Okey. Hello. Hello. Sebedau kitai ninga ke jaku Tuhan, kitai besampi. Besampi kitai. Tuhan Allah Taala Apai kami terima kasih ke pagi tu kalai kami datai baru ba minggu tu ke udah iya nya sehari tu hari ke iya nya hari ke tujuh tauka dikumbai kami mega hari Sabat. Nyadi Tuhan kami ditu deka. Nyerah ke masa jam enggau timpuh tu, awakka Nuan merekatka kami, kelebih agi lebuh kami ke ninga, kami deka meratika jaku Nuan Tuhan. Awakka jaku Nuan tu tau nyadika tenggau lalau, nyadika berekat enggau chara pendiau pengidup kami Tuhan. Nya alai kami nyerahka mega awakka Nuan empu Tuhan bejaku nengah ti iku kami, lalu pia mega aku empu Tuhan ke ngemai jaku Nuan. Tegu Medilah, lalu pia mega semua kami ke endang iya nya bekunsi ke jaku nuan ba dalam gerija kami ke lebih agi aum betaun kami sia. Dini alai endur ke pagi tu ke nya ngemai jaku Tuhan nya alai Tuhan awak ke nuan ngena ti iku ke endang udah dipilih nuan ke dikangau ke nyadi pemela Tuhan. Nya Tuhan kami besampi nyerah ke semua tu dalam nama Tuhan Jesus Kristus kami besampi. Amen. Puji Tuhan. Haleluya. Amen. Ketegal mulia Tuhan kitai ulih datai baru ke gerija nya enggau pengerai taja pen kitai asai ke bisi pengelelak tang Tuhan nya terus mega enggau kitai ba dalam minggu ke udah tauka ba dalam minggu tu. Nya alai awak ke sebedau nya kitai meda ba nya neruska Peda ba slide aku dia iya nya ajar sembahyang kitai ke sekali tu iya nya aku ngaga tema tauka batang ajar dia iya nya pengamah ke bendar ti dipeda Tuhan. Nya alai uhh bisi ba slide disedia ku dia nya alai kitai bisi meda gambar ke ba iya nya mah ke kanan nyin iya nya gambar nya ti kitai meda nya uhh. Aku explain ke kita dulu au. Nya alai enti kita meda gambar dia, kita meda bisi siko laki dia enda pia. Nya alai uhh kita meda tanda love nya tanda hati tauka ati. Nya alai kita meda dia uhh Bup Kudus bisi gambar regang, bisi gambar burung nya uhh tanda Roh Kudus. Nya alai kita meda utai nya uhh. Atas ne pia, kitai meda utai nya di di tepi nya alai uhh iya semina uhh uhh ber uhh utai nya datai ari ati aja iya enda miah ke diri empu dalam pengarap pengarap peda kitai. Kitai meda bisi gambar dia uhh gambar ular, ular nya reti tanda iya licik. Pia mega kitai meda bisi meda iya nya gambar harimau reti nya melambangkan ganas. Pia mega kitai meda bisi gambar babi, babi nya melambangkan iya nya pengamah tauka kotoran. Lalu pia mega bisi kitai meda gambar burung merak dia atas nya uhh ba gambar nya nya sikap angkuh. Nya alai reti gambar tu tadi iya bisi ngemai maksud iya kediri empu magang. Ba slide nya dia. Nya alai kitai meda dia uhh ati mensia tu tadi deh mayuh mayuh macam nama tu uhh pemikiran tauka perasaan. Nya alai uhh pia mega dalam pengidup kitai. Nya alai uhh enda uhh ke ni kah enda ulih di uhh disebut kitai tauka dijangka ka kitai dalam uhh siti-siti tauka dalam pikiran orang nya laban ti kitai meda. Peda kitai ba next slide. Ba pemuka aku dia nya tu nya utai disebut tadi ku ngambi sebagai pemuka dia runding enggau ati mensia enda ulih nya dijangka tauka diaga ke ngapa tang semina Tuhan aja ulih macha enggau ngena sekali dalam pengidup kitai nya alai. Reti iya ditu tadi nama tu kitai enda ulih uhh nyangka ngapa utai ke baka nya tang Tuhan aja ulih macha ati enggau pikiran kitai mensia. Laban runding enggau ati uhh ati ba mensia nya endang enggi Tuhan. Iya ti ngaga mulah tauka nempa anak mensia ti datai ari iya lalu pulai ngagai iya baru jemah ila. Nya alai uhh. Kitai tu deh reti iya dia tadi inya endang inya digaga Tuhan. Nya alai semina Tuhan aja ke ulih meda kitai siku-siku ulih macha kitai utai ke baka nya deh. Nama kebuah? Ingat kitai iya ke mencipta orang ke pertama mensia dicipta iya Adam. Iya ngaga Adam lalu udah nya. Iya meda Adam nya kediri, iya lalu nempa siku iya nya Awa ke ngambi bisi nyadika penulung iya nya Adam. Nya alai kitai nemu mensia nya endang datai ari Tuhan. Nya alai uhh utai tu nyangka udah bekali-kali disebut tang ngingatka kitai baru, ngingatka aku mega nya kitai tu iya nya digaga ulih Tuhan. Nya alai kitai tu berega amat taja pen kadang-kadang kitai. Taja pun kadang-kadang kitai ngumbai diri empu kitai tu kekadang nadai nadai rega. Tauka kitai ngumbai orang nya nadai rega ne pia. Tang Tuhan iya enda meda nya. Iya meda iya nya ati, iya meda pengarap kitai. Nya alai ti kitai meda ba gambar tadi, Tuhan meda ati kitai. Nya alai ba tema aku ke pagi tu enti kitai meda bacha Bup Kudus kitai tadi iya nya ba Matthew, Matthew bab 15. Ayat 10 datai ke ayat 20 iya nya utai ti ngasuh orang enda tuchi. Nama utai ti ngasuh orang enda tuchi? Udah tentu pengamah. Enda pia nya alai tema aku pagi tu pengamah ke bendar ti dipeda Tuhan. Nya alai legi kita meda nama pengamah nya ke bisi disebut dia. Nya alai. Peda kitai beselai baru enti mensia enda belajarka pasal penemu penemu. Enda belajarka pasal penemu pengarap dalam Bup Kudus udah tentu enda nemu nama reti pengamah ke bendar ti dipeda Tuhan dalam mensia. Pia, nya alai enti kitai enda belajarka Bup Kudus, kitai enda nemu nama pengamah ke bendar. Dalam mensia ti dipeda Tuhan. Mungkin kitai tadi enti kitai meda, mensia semina ngerundingka utai nya kamah lebuh bisi dipeda mata aja. Ambi ke banding, peda kitai ba ayat 20 nama pengamah nya, makai ngena jari ti enda dibasu. Nya alai makai makai ngena jari ti enda dibasu. Nya tu dipeda mata mensia pengamah. Tang ko Tuhan, ko jaku iya nyebut ditu, nya enda kamah. Enti kita meda nama utai ke kamah lagi. Aa tu reti iya mensia mina meda utai ba luar aja, meda ba pendiau. Orang siku-siku, tang enda meda utai ke dipeda Tuhan dalam pengarap. Tang Tuhan Jesus iya iya dulu meda utai nya ari dalam. Nya alai kitai meda nama ba ayat 18 enggau ayat 19. Tang utai ti utai ti pansut ari nyawa datai ari ati nya utai ti ngamahka mensia. Laban ari ati pansut runding ti jai. Munuh orang, butang, bambai ngenchuri, besasika bula enggau nya bejakuka orang. Tu utai ke ngasuh mensia kamah dipeda Tuhan. Nya alai jaku Tuhan tu amat kenika dalam reti iya. Nya alai enti kitai nemu meratika jaku Tuhan tu, kitai diurapi ngena Roh Kudus iya, kitai ulih meda utai tu deh. Nya alai enti kitai meda ba dalam slide ku nang. Slide ku dia nya alai aku bisi highlight warna mirah dia kitai meda iya nya utai ke ngasuh mensia kamah tu iya nya bepuncha ari nyawa lalu pia mega kedua ari ati. Ari nyawa nya tadi nama ke ngemai kitai kamah jaku kitai ne pia. Jaku kitai kekadang ngasuh ati orang pedis, ngasuh ati orang keni ke Enda baka nekat utai nya baka nya ambi ke banding kitai tu tadi sama udah bisi pengerindu. Tang enda enda tiba-tiba deh tiba-tiba deh nya nama tu. Siku nya tadi meri jaku iya kena manah didinga siku nya. Nya ke ngasuh iya tadi lalu keni ke ngasuh seduai iya tadi nya enggai bepeda enggau pangan diri utai ke baka nya deh. Nya alai utai tu nya nyadi ba kelangan mensia sigi bisi nyadi. Lalu nangkan ke nya ba nombor dua enti kita meda utai ke ngasuh iya nya kamah ba ba dalam. Mensia ke dipeda Tuhan ari ati enda pia. Ari ati nya tadi iya nya tumbuh bisi pengawa iya nya pengawa tauka perbuatan kitai. Enti kitai meda ari ati nya peda kitai ba ayat 19 dia. Nya ku iya laban ari ati ku iya ditu terang madah kitai pansut runding ti jai munuh orang, butang, bambai ngenchuri, besasi bula. Lalu enggau bejaku ke orang. Nya alai bejaku ke orang tu tadi ngena nyawa tauka iya nya ari nyawa. Nya alai menyadi dalam Jesus Kristus tu utai ke dipeda Tuhan. Nyangka ba dalam Bup Kudus kitai mayuh agi iya lebih agi iya nya ngenang nama utai ke ngasuh mensia iya nya kamah. Tang aku bekunsi ke kitai ke pagi tu nengah nama tu genteran tu aja tauka ba konteks. Ke baja kitai ke pagi tu. Nya alai menyadi dalam Jesus Kristus. Ba bacha dalam Injil Saint Matthew tu endang nusuika pejalai pengawa ministri Jesus ti ngajar orang mayuh. Nya alai sebedau iya diperinsa, sebedau iya diregang lalu diatu iya udah pulai ke serega. Nya alai Injil empat iti Injil tu enti kitai meda sebedau Injil nama tu Injil Matthew, Mark, Luke, Luke enggau John tu sigi nusika pasal iya nya nama tu. Jesus ke ngajar tauka pasal pejalai ministri iya deh sebedau iya diperinsa, sebedau iya nama tu diregang lalu pulai ke serega. Lalu nangkan ke nya enti kita meda nama tu uhh ba slide ku. Nya alai uhh ba genteran tu tadi Jesus terus ngajar orang mayuh peda kitai ba ayat 10. Ba bagi 15 dia tadi, ba ayat 10, nya alai Jesus lalu ngangauka orang mayuh ngagai iya lalu bejaku ngagai sida, ku iya, Pendingka tu ulih kita ngambika kita mereti. Nya alai, jaku Tuhan tu ngasuh kitai meretika jaku iya nya siti utai dipelajarka kitai ngambika kita mereti. Enti kitai meda tanda dia deh, tanda baka tanda uhh satu da nya bisi titik. Enti nya tu baka jaku ngenyit baka nya ngambika kita mereti ku iya. Nya alai awakka kitai tu tadi nama tu uhh nemu macha meda ukai semina macha aja tang uhh enti semina macha aja enda chukup tang nama ku Tuhan dia mereti ku iya. Reti nya kitai tu tadi nama tu munyi ke jaku Melayu kitai uhh menganalisis tauka kitai lebih keni ke. Mendalami lebuh kitai ka menguasa jaku Tuhan. Nya ke nya jaku Jesus ditu deh. Nya alai menyadi nangkan ke nya peda kitai iya ke ngajar ditu ba balai gempuru enggau sida murid iya mega bisi dia peda kitai ba ayat 12 lalu ninga ke ajar iya nya. Nya alai. Maya tu, Jesus iya dalam ministri iya, iya bejalai-bejalai lalu iya nusi cherita ngagai orang mayuh ba genturung pendiau orang mayuh nya alai. Ba ditu, bala murid Jesus nyebut orang Parisi. Peda kitai ba ayat 12, laban orang Parisi tu kitai nemu deh. Orang Parisi tu iya sigi orang enggai meda Jesus. Sida orang Parisi tu sigi nyakal Jesus. Orang Parisi tu sigi enggai ningaka ajar Jesus lalu berunding lalu berundingka jai sereta enda arapka Jesus tu ari pun ti kitai meda selain ari orang Parisi bala nama tu pengajar adat mega. Orang ke endang nyakal Jesus maya tu. Nya alai kitai meda sebaka mega uhh nama tu sikap mensia ke sehari tu bisi uhh baka orang Parisi tu. Nya alai kitai meda orang Parisi tu orang ke enggai nerima ajar Jesus. Nya alai enti kitai meda kitai sebagai mensia pen nadai. Beza ari pangan diri. Nya alai utai tu ulih dipeda Tuhan dalam pengidup kitai. Lalu next slide. Lalu datai ke Jesus tadi deh nyebut jaku semua utai ti tumbuh ku iya, ti ukai ditanam Apai aku ti di serega deka dichabut magang. Peda kitai ba ayat 13. Reti jaku tu tadi, semua utai ti idup ke ukai datai ari Tuhan deka dibuai magang. Nya alai, lalu sida orang Parisi tu baka malin ke buta, ku iya. Peda kitai ba ayat 14. Malin ke buta, iya bisi nyebut ba ayat 14 dia. Nya alai, malin ke buta tu baka orang ke enda nemu utai, laban sida iya mengkang enggai arapka berita dibai Jesus. Nya alai, orang Parisi tu tadi ninga meh sida tadi, ninga sama enggau orang bala mayuh balai gempuru dia tadi deh ninga ke jaku Jesus tu. Tang sida iya enggai ninga ke ajar Jesus. Nya alai, Jesus nyebut sida iya, sida tu baka iya malin ke buta. Nama kebuah? Laban sida iya enggai nerima ajar Jesus, laban sida iya berunding ke jai pasal Jesus lalu deka nyakal Jesus utai ke baka nya deh. Lalu orang ke. Disempamaka baka orang ke enda nemu utai laban sida iya mengkang enggai arapka iya nya berita ke dibai Jesus. Tang enti kitai meda ba ayat Bup Kudus kitai ba Matthew, sida iya semina arapka Allah Taala nengah Moses tang sida iya enda arapka iya nya Jesus ke di Anjung Allah Taala ke serega tu eh anjung Allah Taala ke dunya tu. Lalu enti kitai meda nangkan ke nya uhh berindik ba pengamah nya tadi anak mensia tauka kitai ke enda uhh ke enda dikumbai tuchi tauka lurus taja siti pen ari pengamah tu tadi bisi ba orang tauka siku nya iya tau mai tauka nambah nambah ke nyadi dosa ba iya. Nya alai ari pengenyai nya tadi kitai enda tuchi. Ari enda tuchi nya tadi tau nambah ke dosa. Utai nya besangkup paut deh. Lalu nangkan ke nya peda kitai ba next slide ba next slide aku ditu bisi ngambi dikena kitai nyukung. Ayat Bup Kudus ke dibacha kitai pagi tu, Epesus bagi empat ayat 25 datai ke 32 mega bisi nyebut iya nya bekeni ke ulah mensia dia. Peda kitai au. Tu terang amat ba Epesus bagi empat ayat 25 datai ke 32. Nya alai enti uhh kita pulai legi kita tau macha iya baru. Nya alai aku macha ke kita au awak ke terang agi. Nya alai ba ayat 25 Epesus bagi empat ayat 25 nya alai ku iya badu agi bula. Awakka semua kitai nyebut utai ti bendar ngagai pangan diri, laban semua kitai tu raban siti tubuh. Anang bedosa lebuh kita ringat, anang ringat apuh hari, lalu anang meri peluang ngagai Sitan. Orang ke penchuri enda tau enda badu agi ngenchuri, bisi disebut dia tadi enda, lalu ngereja pengawa ti menyana ngena jari iya empu ngambika iya bisi utai dipekunsika enggau orang ke suntuk. Lalu ba ayat 29, next slide. Ba ayat 29, anang mansutka jaku ti jai tang semina nyebut jaku ti manah kena ngemansangka pengarap orang ba maya ti patut ngambika jaku nya meri berekat ngagai orang ke ninga lalu anang ngenusahka ati Roh Kudus Allah Taala. Nya alai enti kitai ngereja tu kitai ngenusahka ati Roh Kudus Allah Taala empu ke udah dikena ngechup kita ke hari penebus. Lalu buai semua dengki, tebiat ngeransi pengeringat, jaku laya, tebiat bejakuka orang enggau semua ati ti begedi lalu nelap enggau pangan diri, siru enggau pangan diri, ngampunka pangan diri baka Allah Taala dalam Kristus ke udah ngampunka kita. Nya alai tu jaku nama tu Bup Kudus ke pagi tu amat uhh iya uhh taja pun kitai ngelansa tang jaku Tuhan tu iya besai reti ba kitai au laban tu disebut Tuhan iya nya sigi amat melambangkan sapa kitai. Nya alai enti kitai nemu kitai sapa kitai empu, ambi ke banding, aku tu tadi siku orang penchuri. Nya alai bekeni ke nuan udah nuan nemu jaku Tuhan tu bekeni ke nuan deka nama tu uhh dik uhh ambi ke banding enti dik udah uhh bisi pengarap bekeni ke nuan deka muai tabiat baka tu enti nuan ka ngubah diri empu. Nya alai orang enda ulih ngubah kitai ingat tang semina kitai empu aja ulih ngubah kitai lebuh kitai bisi pengarap. Amen. Lalu nangkan ke nya peda kitai iya nya uhh peda kitai ba dia iya nya pengidup ti bendar udah nya lurus tauka tuchi. Nya alai tu tadi bisi besangkut paut au dalam nama tu uhh pengidup ke kamah tu tadi. Uhh aku bisi ngambi empat iti bag uhh satu dua tiga empat, empat iti dia ba iya nya uhh ba Epesus tu tadi enti kitai meda lengka ke bula berati ke tubuh Kristus peda kitai ba ayat 25 lengka ke pe uhh pengeringat. Peda kitai ba ayat 26 kena chara kitai tu tadi muru sitan. Lalu udah nya lengka ke enchuri. Peda kitai ba ayat 28 lalu nulung orang ke seranta. Lengka ke jaku jai peda kitai ba ayat 29 tadi ba Episus anang ngenusah semengat ti tuchi ba kitai. Nya alai, menyadi dalam Jesus Kristus, enti kitai meda ba ayat 32 mega, nelap, sinu, ngembuan, ai, ngampun diri sama diri. Nya alai, tu ke jaku Tuhan awakka kitai ngembuan jaku ke badas dalam ati kitai au, awakka kitai muai pengamah ke ulih dipeda Tuhan nya dalam pengidup kitai. Ti kitai meda tadi pengamah nya bisi udah disebut iya nya ari nya ari nama tu ari nyawa ari ati kitai. Lalu nangkan ke nya semua tu tadi endang besangkut paut enggau pangan diri. Lalu nangkan ke nya tang enggau semua pengamah tu next slide. Tang enggau semua pengamah tu belabuh ari kitai udah ngelala Tuhan Jesus ba pengidup enggau pengarap kitai, dia kitai udah diadaka baru. Nya alai semina kitai ke udah ngelala pengamah tu tadi tauka nemu Tuhan Jesus dalam pengarap kitai, dia kitai udah nemu utai tu lalu kitai udah diadaka baru. Nya reti iya. Lalu kitai tu udah nyadi orang ke baru, ukai orang ke lama agi. Peda kitai ba 2 Korin bagi 5 ayat 17. Nya alai lebuh kitai udah nyadi udah ngelala utai tu, dia kitai nyadi orang ke baru. Ba Korin bagi 2 Korin bagi 5 ayat 17 bisi nyebut tu kitai udah nyadi orang baru. Amen. Nya alai lebuh kitai nyadi orang ke baru, dia kitai uhh dilepaska ari semua utai tu. Nya nya alai kati kitai ka lebuh kitai dilepaska ari semua tu tentu ka enda pia. Nya alai uhh kitai tu tadi mesti ngelala diri empu dulu lalu udah kitai ngelala diri empu dah nya kitai nemu pengarap kitai dia kitai diada ke baru ne pia. Lalu nangkan ke nya ba uhh nama tu penutup tauka conclusion nya alai pengujung. Kitai sigi ulih meresi diri empu ari pengamah ti dilansa ba atas tadi lebuh kitai nitihka ajar Tuhan Jesus nya laban Tuhan nya empu nyadika teladan tauka chunto kitai lebuh kitai bisi ngembuan pengamat ati ti amat-amat lebuh kitai bisi pengadang tauka pengarap ba Kristus laban kitai meda tadi. Ari pun tadi kitai ulih belajar ari orang Perisi enggau pengajar adat orang ke endang nyakal Jesus. Nya alai ari ati sida iya menya tadi ari runding sida iya ke berundingka Jesus nya enda manah. Dia kitai ulih meda kati kitai tu baka orang Perisi tauka kitai tu tadi lebuh kitai bisi pengarap kitai arapka Tuhan aja bisi pengarapka Tuhan utai ke baka nya. Awakka semua kitai mega. Nemu diri empu kelebih agi jaku Tuhan tu endang terang ba kitai au awakka Tuhan merekatka semua kitai aram kitai besampi sekali da agi. Tuhan Allah Taala Apai kami ke di serega terima kasih Tuhan ke jaku nuan ke pagi tu endang nyadika pengidup kami. Kami nemu nuan sigi ulih. Macha nuan sigi ulih berunding ngelui peragam penemu mensia di dunya tu. Nya alai taja pen kami enda ulih meda siku-siku kami tang awakka kami Tuhan belajar ari jaku nuan awakka jaku nuan nya mega Tuhan tau ngambuh kami. Tau iya nya mulah kami tau ngasuh kami nyadi baru lalu pia mega awakka kami terus tan tegap bepanggai ba nuan siku aja Tuhan tang awakka kami enda baka orang Parisi tauka pengajar adat ke endang enggai nerima tauka nyakal Jesus. Ngena ati runding ke enda manah. Nya alai Tuhan, kami besampi awakka Nuan ngelindung kami ari semua utai ke jai, malah ari segi pikir runding mega Tuhan, lepaska kuasa roh roh ke enda badah tauka kuasa Sitan ke endang ngelimpangka kami ari Nuan dunya tu. Nya alai kami nyerahka semua sampi tu dalam nama Tuhan Jesus Kristus kami besampi. Amen. Ajar kitai pagi tu. Awak kitai sama berati ke ajar nya lalu bai kitai ngagai bala menyadi kitai ke enda datai ditu ke pagi tu. Baka minggu nyu kemari ajar pederi minggu nyu kemari pun madah man. Lalu seminggu minggu nya aku berati ke ajar nya. Nya aku enti aku temu ngan orang bala pasal Seribu Jaya madah aku ulih kita ke tuai sembahyang asal gerai ku aku lebuh ku ngingat ke ajar pederi nya. Ke gerija takut tapi ke pasar gin berani. Nya aku berati amat tu nya aku aku bejalai mansa Sibu Jaya ulih kita semayang nya baka orang kimpin aku belah pasal Sibu Jaya madah aku ulih semayang laban asal tuai asal gerai anak mih aja empai ulih ku aku. Nya meh arap ke pegila lusa orang ulih datai mayuh agi ukai nama laban kitai ngambi kitai sama nyerah ke diri jebu agi turan ngambi kitai sama nukar pengidup kitai ari ke lama ngagai ke baru munyi ke puteri nya tadi. Nya dah bada amat ajar tu. Awak kitai sepengudah tu ba amat kitai mansa pengan diri ke agi takut agi lembau ke gerija takut ke kumbit sama madah ke sida iya ulih ulih datai nampung jaku puteri nya. Lah pasal ke bela rumah panjai ke kekadang sekeda semaya rumah panjai ka kami semaya ke kerja enggai takut. Nya ku madah Tuhan dini dini endur iya, iya nyaga iya ngelindung. Nya aja ke ingat ke kitai ku aku. Pia iya ku iya meno ku. Okey kena kita nampung semayang kitai ke pagi tu kitai pantun kitai da ba 161 lebuh maya kitai bepantun tu lebih kitai bisi pemeri kedua pulai ngagai CBF. dalam diri kitai besampi nya bejaku berekat. Tuhan Allah Taala Apai kami padu kuasa. Nyadi Tuhan enggau dalam semua pengidup kami nyentuk ke sehari tu ngagai ka datai mega. Awakka nuan semampai ngiring ngulu dalam semua nya mega. Pia mega pagi tu Tuhan kami minta pengasih enggau pengerindu nuan Tuhan nulih berekat ti mensia. Nya Roh Kudus nuan, nuan ngintu berekat tiap iku kami ke pagi tu datai ke belama-lama iya. Amin. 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 Eh, terima kasih semua. Datai baru lemai orang bukai.